Sepur, apa kabar? Semoga selalu baik ya. Video kereta api kali ini berada di jembatan Cewek Kali Cede, Malioboro, Yogyakarta. Ini video sudah lama, tetapi baru upload sekarang. Selamat menonton teman-teman. Kereta api Joglo Semarkerto. Kereta api Pasundan. Kereta api Prambanan Ekspres berpapasan dengan kereta api Pasundan. Ada itu loh, Pak. Kereta api Ranggajati.
Kereta api Prambanan Ekspres. Dari Jembatan Kewek, kami pindah lokasi di perlintasan Geser Malioboro. Kereta api Gajah Wong. Kereta api Prambanan Ekspres. Kereta api bandara. Kereta api Lodaya. Kereta api angkutan barang semen berpapasan dengan lokomotif CC 206.
Kereta api Bengawan. Kereta api Malioboro Express. Kereta api Argo Dwi Pangga. Melansir kereta api Sancaka.